Нехан дахар бехк до техьа вай, цаьрца дегабаам хиларций, царна тӀехь харцо кхолларций. Нехан дахар ша бехдинарг мила велахь, къематдийнахь АллахӀана хьалха дӀагӀоттина жоп дала дезар ду-кх цо. Ахьмад, Абу Дауд дийцинчу хьадисехь деана, Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира аьлла: бусулба стагана тӀехь цхьа хӀума кхоьллинарг мила велахь, и сийсаз ван лууш, цунна Ӏоттар ян лууш, и сийсаз ван лууш, АллахӀо и адам жоьжахати чу дуьтур ма ду, цо адамна тӀехь кхоьллина хӀума бахьана долуш, ша аьллачух иза бехказаваллалц, ша нахана тӀехь кхоьллинарг цо дӀадаккхалц. ТӀабранис дийцина сахьихь долчу хьадисехь деана, Пайхамара элира аьлла: бусулба стагана тӀехь доцург тӀехь кхоьллинарг мила велахь, и сийсаз винарг мила велахь цунна тӀехь доцучу хӀуманца, и сийсаз вар дуьхьа тӀехь хӀума кхоьллинарг мила велахь, АллахӀ и жоьжахати чохь латтор ма ву, цо тӀехь кхоьллина хӀума бахьана долуш, ша аьллачух и бехказаваллалц. Ойла елахь хӀинца. АллахӀан гергахь жоп дала дезар ду хьуна ахь. Муьлххачу нехан ахь дахар бехдинехь, дуьнен чохь хьо Ӏедал кӀелхьарваларх а, я и шена хьо ахь аьллачо хьоьга балхам ца барх а, я шена тӀехь кхоьллинарг цунна ца хиъехь а, АллахӀана хьалха жоп дала дезар ду хьуна ахь. Цуьнан дахар ма ду ахь дохош дерг. АллахӀца дохье деш ву хьуна хьо. ЛадогӀа кху хьадисе. Албанис сахьихь лерина долчу. Ибн Ӏумарах лаьцна деана, АллахӀ реза хила цунна. Пайхамара элира аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: бусулба стеган хьо ахь аьлларг мила велахь, цунна тӀехь доцуш дерг, цунна тӀехь доцуш дерг тӀехь кхоьллинарг мила велахь, АллахӀо жоьжахати чохь латтор ма ву иза, цо тӀехь кхоьллина хӀума бахьана долуш, ша цунна тӀехь кхоьллинчух и цӀанваллалц, цунах и бехказаваллалц. Хьенан нехан тӀехь харцо кхоьллинера ахь, и бахьана долуш. Нах сийсаз бинера ахь, и бахьана долуш. Хьо бахьана долуш хьенан нехан набахти чу ма лаьттина, хьо бахьана долуш хийла стаг шен зуда ма йитина, хьо бахьана долуш хийла загӀало ма хаьдда, хьо бахьана долуш хийла стаг балхара дӀа ма ваьккхина, ахь тӀехь кхуллуш йолу харцо бахьана долуш. Диц ма делахь, АллахӀана хьалха жоп дала дезар ду хьуна ахь нахана тӀехь кхуллуш йолу харцо бахьана долуш. Ойла е хьайн багара ара мел долуш долу деш,